рахматуллаху ва баракатух. Бауырларым, қалайсыңдар? Сіздермен бірге Саят Миллер. Достар, бүгін сіздерге ютубер қалай болуға болады? Мысалға, достар, сіздерге жай ғана ютуб керек, ютуб әрине канал ашуға керек. Және видео типа басқа да фотошоп түрлері керек. Тағы не деймін, біріншіден сосын мобизин керек, достар. Мобизинді пламаркетке кіреміз да. Так, мобизинге кіреміз да. Так, ерге мобизинге жазамыз. Так, мобизен деп шықты. Достар, сіздер бірінші шығып тұрады өзі мобизен деп. Мобизен Samsung дегендер таңдамай қойыңыздар. Егер де мобизен Samsung-ты тартты, сен Samsung деп атса, тартып алыңыздар. Samsung деген онша емес, мына мобизен деген өзінің түрі әдемі. Так, осыны ашып алып, енді осымен түсіресіздер. Так, енді канал ашу керек. Канал ашу үшін сіздерде мынандай жерде главная деп тұрады. Главная. Сізде мына жерде адам сурет болады. Ең шетте сосын осыны басасыздар. Мына жерде аккаунттарыңыз тұрады. Аккаунтта. Мысалы, қай аккаунтқа жазайын деп отырсыз, мысалға деп қарайық, осылай аккаунтыңызды таңдайсыз. Сосын қайтадан адамға басамыз. Сосын басқаннан кейін мой канал дегенге кіреміз, достар. Мой канал дегеннен кейін, кіргеннен кейін сіздерде атын жазасыздар. Атын, мысалы, атын өзгерту үшін нерде настройка тұрады. Настройкаға кіреміз де, нерде жаза бересіз атыңыз кім болсын, кім болмасын. Нерге описаниеге тасап кетесіз. Егер де сурет қоятын болсаңыз, нан басасыздар да суретін қоя бересіздер. Мына клишкаларға ортасындағысын алып тастайсыздар, мына екеуі тұра берсін. Достар, сосын былай канал аштыңыз. Енді канал ашқаннан кейін видео салу керек. Видео салу үшін салдыңыздар, мақұл, енді былай қарайық. Енді салдыңыздар, видео салдыңыздар, үйсі осындай сіздерде видео салсаңыздар, жалғастыра бересіздер. Мен алдағы уақыттарда түсіретін боламын, достар. Бір YouTube-тың видео тосылып қалмасын деген, мен видео тосылып қалмас үшін кезек-кезек түсіріп жатырмын. Енді сосын мобизен тартып аласыздар, мобизен тартып алып бұл видео түсіресіздер. Осындай, мысалға, ойын түсіресіздер ма, ойын түсірмейсіздер ма, өзіңіз білесіздер. Мысалға, программа туралы түсіресіздер ма, не білесіз. Мысалға, басқа да видеолар болады ғой, бір күлкілі комедия, мысалы, типа сондай. Және де образ керек, достар, ютубер болу үшін. Сосын тоқтатып қоймаңыздар, сосын дауыстарыңыз анық болсын микрофонда. Мен де қазір бұж-бұж-бұж деп атқанша сөйлегендер. Мен егер де бұлай сөйлесем, енді бұжылдам етті, достар. Енді так, главный бұжылдамау керек. Сосын, достар, YouTube-қа кіреміз, енді қалай видео саламыз. Енді видео салу үшін оңай, енді нерде видео салу типа сондай ұқсайтын. Мына видео деп видеоны сурет тұрады әлі. Сосын қандай видеоны айтып, мысалға осының біреуін таңдайсыздар да, сосын